moh bak coklat, timoh bak langsat di dalam hutan. Assalamualaikum salam lun intat, jawab ke fiat mubek nutun-tun. Syukur ngan puja wa ke po hadarat yang kirim rahmat ke gidanyo Bandung. Yang puji laut ribut ngan bakat, yang puji darat langit ngan belun. Rasul ilahi Nabi Muhammad tak kirim legat selawat salim ke keluarga serta al sahabat sama tak intat wahai adun. Para ulama rata di tempat takzim hormat serentak takun nanggrawa gesatoh jeroh ngen syariat yang binatehat hanatom kurang betat han mupom susun hikayat lun takat-takat dak bacut kengkeung dak asorika hanatat mangat kalheuh lun intat kenawa dalam siang nasib pak guci lun tia sahabat hana tom mangat jamun ke jamun kathama curak dak berangkapat mameh dengan klat tidrawa gepudhun haba lam gampung kaum lun ulun lahat bak jino saat parah dum urang ti uro suntuk sibuk lam upat ke bitat ladat bak buat jungkat keung ineng ngan agam macam tabiat contoh hai sahabat cuba ulun leung muap peng desa kena dum that-that nyan saboh sebab dawa dum urang kegeci gampong ladom dihujat macam dijungkat hanyi ngelinyuang wap niat hanatroh beroh berangkat ka dimupakat heuy anu kumun ladom bak jambo atau tiatat upan mupat sampai menjiem-jiem dinan gebahah bah rumoh rehab perseh sahabat lam rapat umum geci lam desa na yang mentatat ulaya dikap-kap pike tu urang macam didawa oleh masyarakat ban bacut silap ka dilakek luang ulaya gemumang petimang rakyat bak geputupat haba goblin teung pelom nawareh paleh fi urat mehun perangkat hana mutumung nya hana roh drawa jino sep gawat kegeci mehat pusalah Bandung tuduh menuduh han tuduh siat dak berangkapat menan pekatian oh na bantuan anggaran lengkap karena dalam rap membago bideung cit karena hai bang tukang kianat di dalam rapat macam mekun-kun ada masalah tingkah handepat mungkin wajar tat nyepeng kita luam tapi yang gura rata di tempat geci dihujat dak butoy aduan na yang diduduh pajoh peng kawat na yang diupat pajoh peng bapeun pokoknya geci dikriti tebrat ban hantro hajat hidrodro reung kenang kepojeh wareh yang arat rumoh direhab bekle naruhung kabengeh ponyo thagoret barat geci cisabat ujung jih dipluang urang kakaya harta melipat hudep kamangan nablang ngeneun gop nyan pisaban dinan gaharap kan cukup gawat nyan cida gerahung maka lam gampong kaum je tempat karungan upat hanjir tahireun muap lam desa beda pendapat han sapeu pakat hingga mekung-kung oleh sebabnya nerakan kerabat dakkan perangkat na gaji belian karena kita nyawa sebagai rakyat dak hana pangkat yang jeroh tapudhun sayang tat pade tangke muulat sayang bak tomat kapatah jadian oh noa ke jae bekle panjang tat mupat nasilap meah ke Bandung ya mudah-mudahan ino hana yang keung-keung geci kan ya ben keung-keung geci ino ada geci cukup prien ya menene ya